Wonderful are the works of God. Ingumangaliso imisebenzi kaThixo. Ulise nokulisana nomthunzana wasendlini nomnqaba kaThixo igama likaYesu Kristu. Amen. Mongameli utheze ngabindi. Yenze into emfutshane kakhulu. Ndicela uqala ngombulelo. Ndibulele the idea of today. Umongameli ngesession yakhe. Umbulelo ke wenza kuba xa usendaweni not everyone is happy for you. But when people are happy at home, then it does not matter abanye abantu bathini. So namhlanje as I'm going to walk out apha ekhaya ezinye zifikayo ndizozona because I'm being celebrated at home. Umuntu ke akaxakele ikhaya abantu wakhe kodwa ke xa iqhatyiwe kuxuthiwe. And I'm not going to speak as an academic today, but I will speak as umntana wecawa. Uthetha kakhulu nogxa ulutsha abasezawungena le ndlela, especially those abapasileyo grade 12 abazawungena eyunivesithi. Bakhona ke nabantu abadala that are inspired abazawufuna ukubuyela esikolweni. Nabo ke ndizothetha nabo namhlanje. Le gawuni bomu, it is rare to find it. If you go to Google and search, it is less than 2% apha elizweni doctors of philosophy. I am standing here with Pride that I am one of that less than 2%. Ndizawuqala ndithi everything I have and everything that I am today, I have manifested it. Into ke xa uyifuna iqale engqondweni. Yonke into, It starts in the mind, then it becomes reality. that's what we call manifestation. Umuntu ke ongena vision uyafana nomuntu oyendaweni Engena GPS, engenazo ne-direction, athi ndizawulahleka apha endleleni ndizawubona xa ndifika. ubhetere Ke xa unayo i-direction GPS xa imane ukulahla, but iza kulahleka ufike kule ndawo uyazi uba uya kuyo. Akuzufana nomntu ongena GPS ohamba ozawuhamba nje ebhadula athi awufika kuloo ndawo angayazi noba yiyo nyani na akaqala kuzisa. but if you have A vision uzawuhamba uhambe ufike and uzawuziva xa ufikile. kule ndawo yakuyo. Ezinye izinto ke apha emhlabeni Zifuna isibindi kwaye ezinye zifuna inkani, funeka ube nenkani seyizinto zingavumi kodwa usebenzisa inkani. aphela amandla usebenzisa Inkani, inkani le uthi songenamandla uqwebe lahlekileyo apha emzimbeni uhambe ngalamandla unawo. Ikhona ivesi apha eBhayibhileni owakuma ngutata umongamelikazi ndisafika utata umongameli ndisafika apha ecaweni wayivula. I still remember laa vesi ekagesi hamba. ngalamandla onawo. Ndithi ke xa ndisitsho, Sithi hamba ngalamandla unawo, it is because never let your circumstances limit your potential. Do not stop. believing because of your surroundings. Sisuka kwindawo ngendawo Kuba kumakhaya ngamakhaya, kwaye asifanani kwaye namandla wethu awazufana. kodwa hamba La wena unawo uzawufika. ufike kule ndawo yakuyo. Athi umculi wama-Afrika, Uzungangxami, uzungaphumi Kristu ndisendleleni. ithi ke loo nto hamba Pace yakho uthi wawudinwa uzungaphumi uhlale phantsi uhambe ngalamandla uncinci unawo. Uzawuthi amanye xa uwafumana uwafumane usemkhondweni.
The fruits may not come immediately, but ultimately. Into ebalulekileyo ke, Mna, I'm a doctor of philosophy in horticulture, I am dealing with plants. so ndingugqirha wezityalo. Xa sifundisa abantwana kakhulu, Phaa esiphuthi, siye sithi into yoba xa umthi umtyala you do not know the fruits ezizawuphuma, you may expect expect into yobana ayokozele iziqhamo, kodwa when it comes the harvesting season, afike umthi. ungenazo ezi ziqhamo uzifunayo. But what do you do then? Then you correct the surroundings. Ufaka imanyo, Ugalela amanzi. You take care care of the tree, so that ivuthwe ibe lento ibe yiyo ifana ke nejeli zezi. yethu. Uba ufuna ivuthwe kufuneka You you must take care of it. You must look around your surroundings. ibalulekile to Keep associate yourself nabantu abafuna ufunayo ukuze uzungalahleki. lahleki endleleni. Iyathi ke uJeremiah 29 Verse 11. For I know the the plans I have for you. plans to prosper you, not to harm you. Sinawo amacebo wethu angawethu. Wethu, kodwa ekugqibeleni kugqibele icebo likaThixo. Nam ndilapha namhlanje Manje akokwenza kwam, kodwa kungecebo likaThixo. Things might not always go according to your plans, But remember, he has a plan for you. you. But kuloo plan kaThixo, you must always have a vision. uThixo azawusebenzisa. sana nawe kule nto wena uyinqwenelayo. Ndizawushiya kamazwi ogqibela Apha elutsheni kakhulu ndithi ukuziphatha kubalulekile, ngoba kaloku sekukho alcohol abuse sekukho nee-teenage pregnancies asizozibaleka. But xa uhamba indlela funeka ukhethe. ngoba ufuna uqala ngephi na. I am standing here today, I am 24 years old andinayo intana. Not that andimfuni umntana kodwa ndiyazi into yoba uba ndifuna uqala ngantoni, ndayazi uba zonke ezinye zizawulunga. As you go forth into 2026, nizawungena indlela yomfundo, please be consistent. Yonke into into oyenzayo ube consistent. hard work pays at the end of the day. Sacrifice Ncama yonke into nokuyithanda kangakanani nawe uyancama. Zininzi nabeeqonde bandincame ncame ndaqonda ndizawudibana nazo apha endleleni sendifikile. kule ndawo ndiyakuyo. Hayi ke ngoku ndingazenza zonke Ngoba kaloku noko ndifikile. umthandazo, Ningalibali ukuthandaza endleleni. la mandla kaGideon athi Hamba ngamandla nawo afumaneka xa ephelile phaa emthandazweni. Uthi awungaphuma amazwi utsho noba ngumthandazo omncinci ngaphakathi, kodwa uThixo avuke ngengomso. uzibonise unamandla. Mandibulele Yaphinde tata umongamelikazi ndibulele nerhamente yonke for your support ngento ingekho apha namhlanje. kungenxa yemithandazo yenu. Enkosi.